Мӧҥгӧ миенам. Лӱдын-лӱдын ынде час кузе гына шонем йодам, да характерже пеш тугай, бензинла, чечас пудешт кая. Трукыштыжо кузе йодашат от пале. Тыгеат койым, тугеат койым, воктекше мишен да ончо манам, шӱмбелем, тынь хоботет уло мо? Йодым да умшам петырышым вучем. Умбакыже мо лиеш? Тудо манеш, сыра шоненам, сыренжат огыл, воштылале да... Конечно, манеш, уло, кузе уке? Кажне пӧръеҥын, манеш, хоботшо уло, мыйынат уло. А могай, манам? Чапле, манеш, мыйын гай хобот ялыште тетла нигӧн уке, манеш. Тиде мыскарачым лу ий ончыч калыкыште сайын паленжат огытыл гын, тачысе кечын Вера Гороховам республикыштына сайын палат. Утларакшым тудым «Воштылаш товатат сулык огыл» мыскара фестиваль гоч. Вет тудо шке мыскараже-влак дене кажне ончаш толшын кумылжым савырен, тӱрлӧ койдарчыкым калыклан намиен шуктен. Вера сценышке ынде 14 ий монолог-влак дене лектеш. Икымше гана кугу сценыш 2003 ийыште «Пӧръеҥ тиде мо» мыскара дене лектын. Тунамак тудын пӱсӧ мыскаражым, койын моштымыжым, калык дене кылым кучымыжым ончышо-влак йӧратен шынденыт. Каласаш кӱлеш, тиде 14 ий жапыште Вера Горохова мыскарам возышо тӱрлӧ автор дене пашам ыштен. А тиде Владимир Бурлаков, Зинаида Долгова, Илья Ёлкин. Илья Ёлкинын йылмыже простан, умылаш лиймын возымо. Тудо кугешнен каласем, мыскарам лӱмын мыланем келыштарен возен, молан манаш гын, тудо мыйым пален, сценыште выступатлымем ужын. И тыглай ялысе ватын койышыжым кагаз лаштыкышке пыштен мыланем келыштарен. Тидыже мыланем моткоч келшен. Ала-могай вес койышым, очыни, нелырак лиеш ыле модаш, а тыглай ялысе проста вате мыланем модаш моткоч куштылго лийын. Умылаш лийше проста йылме дене пӱсӧ йодышым тарватен возен тудо мыскара-влакым. Чаманем, Илья Васильевич ден мый палыме лийын шуктен омыл. Ӱмаште май тылзыште тудо тиде тӱня дене чеверласен каен. Моткоч шуко проект, шуко шонымаш илышыш пурталтде кодын. Мыланем эше икмыняр монологым возаш тӱҥалын коден ыле, очыни, рукописьшат ала-кушто кодын. Ну ничего, шонем, эше иктат пеле саламлаш. Тек уремыш, шонаш продам дене саламлаш кайымын. Коштынат, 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 коштынат. Мыйынге, оказывается, ялыште 45 вате кочкаш ок шокто. А те паледа, Африкыште камба да масаи тукымысо еҥ-влак вашлиймышт годым пагалымашым ончыкташлан мом ыштат да кузе саламлалтыт? А теве Вера Горохова Илья Ёлкинын мыскара ойлымашыж почеш пала. Нуно ӱмбакышт шӱвалат да вашлиймеке тӧрштылыт. Саламлалтмаш йӱла мыскара Вера Горохован репертуарыштыже поснак кугу верым налеш. Чыла возымо мыскара кокла гычынже эн чот йӧратыме да лишыл мыланем тачысе кечылан саламлалтмаш йӱла монологшо. Тыглай ончалмаште нимо уто уке тушто. Пуйто автор китайышке миен толын, китайла саламлалташ тунемын, а тушто салам ойлымо олмеш тый кочкынат мо маныныт. Тидыжым мыскарашке пыштен, калыклан моткочат келшен. Але африкан йӱла почеш саламлалтме годым ӱмбакла шӱвалыт, але ваштареш шогалын тӧрштылыт. Тидыжат кагазышке пыштен, моткоч оҥайын лектын. Очыни, тыгай мыскарам кажне кечын ме вашлийына, но кагазышке пыштышыже лийын огыл. Илья Васильевич лачак тиде шонымашым шуктен. Кече еда, шагат еда, минут еда, риктымак лийын шогман. Тидым ыште, тудым ыште, тидым ыште, тудым ыште, тидым ыште, тудым ыште. Тудланет полшыш, туныктымашет полшыш. Илья Ёлкинын мыскаражым Шкетан театрын артисткыже Маргарита Медиковат модеш. Тудын каласкалымыж почеш ондак Маргарита Егоровна мыскарам модынат огыл. Тудлан тӱрлӧ койдарчык, воштылчык лишыл огыл манын шонен, но чылажат Виктор Бурлаковын темлымыж почеш тӱҥалын. Лач тудын «Марий кас», «Чыла кертам» мыскараже-влакым икымше гана сценыш луктын. Вара Сергей Карпов тольо мый декем театрышке да манеш, Рита, манеш, тыгай автор уло, манеш, Илья Ёлкин. Тый, манеш, тудын ойлымашыжым, манеш, тунемаш келшет мо, сценыш лукташ? Ой, мый, манам, уло кумылын. Тудо ончаллек, мане, икмыняр рассказым тудо ял гычын Илья Ёлкин пуэн колтен, тудым мыланем театрыш конден пуэн. И икмыняр рассказшым мый лудын лектым. Тиде «Чаманем» маналтеш и «Демографий шумлык». И тиде кок рассказым, кок ойлымашым ямдылаш тӱҥальым. А вара эше кок инсценировкым кондыш. Ик инсценировкыжым ме Иван Смирнов дене коктын. Сценышке лукна, и тудым ончыктышна калык ончылно икмыняр гана. Моткоч сайын вашлийыч, моткоч келшыш. А варажым самырык-влак дене ик инсценировкым ямдылышым Илья Ёлкинын. Моткоч весела шӱлышан лекте. Чыла мыскараче-влакым Илья Ёлкинын возымаштыже ялысе ӱдырамаш, илыш, пӧръеҥ да ӱдырамаш вашкыл ушен шога. Тудын пӱсӧ йылмыжым сценыште ончыкташ моткочак куштылго, маныт артист-влак. Тудо илыш дене чеверласен гынат, мыскараче-влак посна возен кодымо пашажым тунемыт да сценыште ончыкташ вашкат. Шукерте огыл Илья Ёлкинын черетан мыскара книгаже савыкталт лектын. Икымше книгаже «Кузе вате марийжым туныктен», кокымшыжо «Кузе Кожай ӱдырым налын», а кызыт «Тыгай паша томаша» лӱман книга ош тӱням ужын. Кок книгаже мыскара ойлымашлан поян лийын гын, а кумшыжо лач сценылык мыскара, койдарчык сценке-влаклан пӧлеклалтын. Книгам Геннадий Сабанцев тӧрлен, сӱретым Иван Богомолов сӱретлен. Ну, эше весымат ешарыман, тудым тачат иктат маншаш огеш пала. Тӱстенже, ну, калык манна, вот марий калык ман тыге кугун каласаш гын. Палат лач Кукмарий кундемыште, Торъял районышто, ну, советский районлаште еҥ-влак тудым тыге палат. А вот тыгеже артист-влаклан палдеак кодо. Сады амал денат вот книгаште мые фотографийжымат пуртенам. Тек кумылан-влак тидым кучылтын, эше шкежымат ончалыт, могайрак тудо лийын манын. Тиде алфавитым шкеат паледа, пеш вашке тунемаш лиеш. Кевытыш пурет? Тиде уло А. Оператив. Б. Бормотуха. В. Вермут. Сергей Карпов шкежат тудын мыскаражым сценыште модын. Мыскараче-влак кокла гыч лач тудо Илья Ёлкин дене чак кылым кучен. Тудын гоч шукынжо Илья Ёлкин деке лектыныт. Илья Васильевич Советский районысо Вастышу ялыште 1904 ийыште шочын. 37 тӱвыра аланыште тыршен, ялысе тӱвыра пӧртыштӧ пашам ыштен. Лач клуб гыч кайымеке, мыскарам возаш кумылжо лектын. Тудо ялысе илышым, ондаксе илышым шекланен, ондакысе мыскара-влакым колын, и тудо чыла вот тиде мыскаражым марий-влаклан келыштарен. Каласыман вет мыскарам, чыла рушышто улшо мыскарам, марий семын тудым каласкалаш пеш неле. Але каласкален пуаш тудым от керт, ышташат огеш лий. А тудо вот тыге келыштарен, тудо ончен, шуко ончен тиде руш мыскара-влакым, и шкежат пеш сайын шекланен моштен. Марий Эл радио лекме деч вара, ну, тӱрлӧ программым ыштен улына. Мый гын вуйын мыскаралан шогенам. Ик жап гыч иктаж пеле гычын мо тыгеракын Илья Ёлкин шке мыскараже-влакым эфирыште темлаш тӱҥале. Ондак шкеже каласкалыш, а йыҥгыртен, а вараже мый кажне арнян манме гаяк тудын деке йыҥгыртенам, и тудо кажне арнян ямдылен тӱрлӧ оҥай мыскара-шамычым, тӱрлӧ оҥай историй-влакым. Южгунамже серий семынат ыштен ыле. Каласыман, ондак Совет Союз жапыште мыскарам возышо тӱрлӧ авторын шуко материалже лектын, но нуно чылан сборник семын лийыныт. Тачысе кечын мыскарам возышо-влак шагалын улыт, но Виктор Бурлаковын, Виталий Дмитриевич Ойзин, Зинаида Долгован, Анна Якушеван мыскараже-влак калыкым эреак воштылташ таратат, а посна авторын книга дене савыкталтше мыскараже укеат. Садланак южо мыскараче-влак шкеак шонен луктын, калыклан намияш тыршат. А Илья Ёлкинын книгаже артист, мыскараче да койдарчыкым йӧратыше-влаклан лачеш лиеш.